Well, bei an léirú idir mise agus crackan de chluise le feiceal idir an carú le fihiad agus an siisiú le fihiad a bhain fóver mar chud de éile in Dublin Fringe. Siad na fillí círa ní agus óin Macavai a choí an script den léirú seo agus tá se bunithe ar scéal Alan Walpole. Híra de chéad bhfuil siad a chléir dús agus cógéir de has as an léirú seo agus a galar stéite. Gur mí maithe go aine agus gur táidir ar bís. Híra is écht ínta an scéal har bh cuachta seo le Alan Walpole a chóirt chun stéite agus go léirú gal bhna de locht fechan agus leirtéisteart a bhbalta soltahaintas. Éim leat aine táidir bís a bheith buintach leis an Dublin Fringe is fiú bringló de édomsa agus dón meach agus is sé seo an léirú is mó a rinneid ar son éireach atach goilech riamh. Tá sé fír gríomha mar grúpa ó chanig sibh le chiile tá nerid sin genta goh hasise sibh mála beidir ceircail smuointearta agus ceircail scríbnearta agus mar sin dé ar híl sibh nar a hanig sibh le chiile go mar se bhobal tá nerid seo bhainte má an am chogarid. Well, tá sé spéisiú mar bhaní mar an grúpa ar categoile sa bblion fé Tá mé goire ag smuoine bhar níos in mí a fiara freisin mar sin ní raibh sé éasca ach chuidí mar le chéile ar lína agus dar nóid bhí tú a caiintlinn faoin glyfa snatch ag tú san tairigh. Dairigh i híntaach le sin agus táid ansásta, bhí bringlódí mór a gin agus táid úlhín a gcónaí agus gohairthe leis an léirú seo is léirú anú bhíach é an chuigháil sé leicha amachta go leir or ibre a gceis leis ach táid an bhródúlas agus táid súil go mór go bheice daine. Inis tú rudbug faoin dóid inearn tú héin agus ón scéal Alan a chóirt chun stéite inearn sibh agalú leis nó ar hí sibh síos leis agus an scéala elhuas ar hasise sibh a cáú script. Sin é go ddíracha is bá le Alan dar gcuirgrúpa alína agus tá sessions na chuigedaíis mar sin bhí codanna dá scéal cloiste a gcuin thar na blianta ach an rud a rinnemer go hifigúil ná siamar sios leis gun seo agus rinnemer agadibh i figúla leis. An sin chuim mis agus ón arás lin féin agus rinnemer an script a scríb agus sin bhí mar branar bhíiseach agus méid ahairt arás go hean na feicáil an bheic sé sásta leis scéal a híal mar a chuma mar é ach bhí sé ansásta leis agus ar déir an sin rinnemer tafadéir i stúdio agus ba daine siúil timppel club chumar na Gaeilge ba sé sin festethe le 7 láthair an éagsúla. Anas go mai siad omlan tomtha i gcuimhní Alan agus ba siad a siúil timppel lo féin le clúasán ina glúasaú ag géisteach le glór Alan agus é caint faoine héil. Mar sin béisiid go héanaar a thbhela iad tain ceilte leis an scéal seo obalta a bheith site in san éit agus bé an tám agus an spéis acu a bheith go thomlan in san siú sin is rud ionta neugrécha agus tá ceol tuigim galibh mar chuid den léirú seo fásta. Táid ionach sásta go bhfuil ifaní bhórga a gcuin mar áránaí agus tá si trééis chur go mór leis a geol agus níl mé géirí an rud is scuile ach táid trééis ceol ar an seanós a bhesca le ceol na hochtódaí agus tá sé ionach spéisiúil an chuí agus ón a tháinig níos le sin tá mé cóáasta bheith gobar leis tá sé cócrathach agus cé go méid gobar le dín tugamid an air sin funineh dá chéile a mar sin is pléisiúr é an tamar fád a bheith gobar le chéile. Agus is duine Harbh cruúthaí agus foniúil tú héna chéire ar 9 bé aine ag daoineart mar eile agus mar scríbnear an na tain agus mar an duine a bhhaí rec agus a thug an teirdan sin den airad daoine a bhí geirí gáil chun cinneúú na scríbneart agus tobalíart agus mar sin dé agus tá tú gríthe a gcónaí le rec tá se bh galar an stéit sé ríist go lua. Táid ba méid buintach le imacht mar chud ihe cultúr agus tá planna a gcuin do níos déanaim léana ach tá an ceart ar fáda go os rud gribh taí gom le rec ceirigh sé go mórlam le seo agus tar nóí tá sé seo tarlúint ag club cumar na Gaeilge agus is ann a daigh mé rec leúpla bliana a nuas agus tá lucht an conar hat trééis bheith úntaach linn. Tá muid de gurí gachar a thugad amach ón mar agus troscáin agus rudí eile nach féad le lua chur isteach ann agus tá siad ionach fáideach linn, so cai mé buchas a gáhalló agus le iireachtas na Gaeilge a chur takeíocht ar fáil doing freisin. Dearhann go bhhain se foiineh agus sppragu óna cheile na grúpaí éagsú le grúpa an chonartha an grúpa tá pléile rec agus sibse in éire atá géala tá sibh de hir a gamsú scríbnearí, fellí, daoine úra le bh péirte in imachtaí libh tá séanta sppraguil. Tá sé aus tá tuigann tú féin chun mar bhíon gréán na Gael agus an céad rud eile ar na bacán do éirecha a Gaelach ná táid géirí
brod na gailteachta a cruthú agus tá muidir géirí dul ó thuí do sin mar braham bid nach míon a ggóhann imachtaí ó thuig. Ítach ar fád agus sin mar an plán a bheith son don bhíonn se thugann an be. Sin éidir ba sos beag goin in dhéige an fringe agus an sin torthaid faoin plan áéis. Do rií was a géisteart hí agus gur bhailetha a bheith lethir ag na seonaí cohvéid seo bheits ar siúla ar an ceú le fihiad agus an seisiú le fihiad mar chud den Dublin Fringe ag idir mis agus crackan de chluise. Ba gid leir seona ar siú ba an átar oscailt ó na héanalog gotí a delog gach lá, so sin ina saharn agus danach agus mar an seo 5 nóméid ar ád. So is féidir le na ticéad all ar fringefest.com. Feici siad go bhfuil seo éagsúil siúil gach 5 nóméid, mar luigh mé lí snúthe ba si dul isteach lo féin agus sin mar aibríonn se agus an céad den eile 5 nóméid ina dhé. Tá sé ionanta ghfuil seo chuir le cheilagah in áma tá dúchlanna da rií te glaú pertins na halín ar fádach, déirn gohfuil misna fleite go bhinis tóirt faoi hagraí eile mar seo nó léirithe eile fiú chéra. Cinnta tá sé spéisiú mar an chuigur dhearmar é bhí mar géirí go meid Allan lornach sa rud ar fád níorh mar géirí eisteir úsáid mar seo ascéal féin agus is grúpa pobl mids agus hastig bhain go meid se an lornach ach a daibrig sé go má gur COVID tuis go míon daoine le féin ach bhíing a bheith crothach leúpla rud eile. Bhí mar géirí go meid daoine an rudí a fiocha suasas ach ní bhaid siad ná é sin dhéanamh ach ina áit sin baimmuid táéis bheith ancrothach agus ba bulla mar cuid den seo ba tú an chudanna den scéal má luúann sé bulla ba sé mar cuid den lárán mar sin tá mar súla feicáil cad is féid leíanamh amachchan seo agus na scéalan na nua seo ain. Agus thug sibh alíonntar istealah mar chud den chlíar fásta te go céad be chuid alína le feiceil inhuiair seo fásta. Thug agus tá sé ionach bhíon taige go bar mar ceoltóir mar alíonntar denan sé drag, just is duine cócroch é. So thugam mar cinál bríomh dó agus tá sé trééis tatar ascuing leis na smaointetá aige tá siad aus ar fad agus chuir si go mór leis an lárán. Well éisteí rinne medinine an nasc don na ticadí fásta ar go mein hóisialta fahaine idir miise agus crackan de chluise. Éirsúil an ine go dín dóna ar an ceú le fihiad agus an siisiú le fihiad a bhain fóver agus tá cuma ón na pectíí agus ón na PC tá feici ar na mein hóisialt agus cluiste go chéra go méid seo ínta an sin ag glob an chonra agus méidir súil go mór fásta leis an chiad réile mar chudda ihe choultar. Chira is ban fíor goíthe túneal mar námógad. Níl ach is bralam gur thugtú an deis doing teachtar an radio agus bheith caiin fao seo gur míle maigad. Well chéra go níí go geall leis an léirú sin mar chuid de éile an Dublin Fringe agus léirú a tagénta go speisialta an script cóirigh ón mecahhaid agus i círa ní mar chuid an chompantas éire atte géile agus muidir súil go mór lena rudí ilehas ar siúla acu a maihanse.